Azul, azul, i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen ɣer srid akini bedma ara d-yawin ɣef temlilit gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n la Tanzanie i yekfan akkagi match nul, ulac ar ulac, xas akken ulac ar ulac i les Algériens, meɛna i ayen yeɛnan les Tanzaniens, bien sûr, tesɛa lqima am wakken d turbḥin i terbeḥ. D'ailleurs, ferḥen akkit imi tekfa temlilit, jebden-d akkit les drapeaux n tmurt-nsen. Bien sûr, c'est une victoire indirecte diɣenni i usleɣmay Ɛadel Ɛemruc akked yimɛawnen-nnes, akken ma llan d Izzayriyen. Bien sûr, c'est comme un échec i Ǧamal Belmadi, imi ur terbiḥ ara deg unnar-is, xas deg unnar n Ɛennaba. Netta déjà icetka aṭas ɣef inurar. Malheureusement, di Chaker, rnu-yas ruḥ akkenni annar n Lkamerun, ar unnar akkin n Ɛennaba diɣenni, yesɛa aɣbel d inurar, Mass Ǧamal Belmadi. Donc, voilà, mazal tura, bien sûr, tetteddu-d temlilit nniḍen gar terbaɛt taɣelnawt akked tin n Sénégal, d yiwet terbaɛt iǧehden diɣenni s waṭas, ur neẓri ara d acu le résultat ara d-tawi dihina di Dakar, terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara yerzun ar dihina bac ad turar d ass aneggaru n le groupe-ines, donc la qualification à la CAN 23. Donc, voilà, nebɣa ad d-nawi awal akka pour l'histoire berk. Ur ntettu ara ad nerr, ad d-nawi awal ɣef umyurar n la JSK ajdid, mazal ur yebdi ara, meɛna ur yebdi ara di la JSK, meɛna nwala-t deg unnar n Ɛennaba, anda i d-yekka comme, donc, un titulaire, yurar pratiquement tout le match, donc Misuba neɣ Lmuṣiba yurar akken iwata, iban-d belli yuklal ad t-id-tawi la JSK, u ncallah ad d-yawi kac ḥaǧa d ajdid, kac ḥaǧa de plus i la JSK. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-id-iniɣ. Tura, bien sûr, ad d-ilint les réactions azekka. Aṭas lhedra, mazal ad tkemmel lhedra ɣef wayen yeɛnan akkit la gestion de l'équipe nationale, la gestion des stades, lḥala-nsen, anwa ara ixellṣen, anwa ara ikemmlen, anwa ara yeqqimen, anwa ara iruḥen. Bla ccek ad d-yili ar zdat, ad d-ilint les conséquences, axaṭer tban diɣen i terbaɛt tmurt Lezzayer, terbaɛt taɣelnawt neɣ les Verts, ur ǧhiden ara s waṭas, xas akken yekka-d Meḥrez, kkan-d wid i d-ixeyyer Belmadi, meɛna ulac, iban-d belli wwḍen ar lḥedd-nsen, akken qqaren le principe de Peter. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen akked yisallen nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.